Shalom, mejuah-juah man banta kerina, man bandu kerina perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kam ringan paksa genduari enda, erpengarapen kal kami kita kerina lit i bas keadaan sehat dingen mejuah-juah. Si jadi bahan renungen PJJ guna tanggal 9 seh 15 Mei 2021 enda, ibuat i bas 1 Petrus 3 ayat 14 seh ayat 22. Bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. Ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli. Tapi aminna pe arus kam ngenanami kiniseran erkiteken kam ndaken si mehuli, malem me atendu. Ola kam mbiar nandangi ancamen kalak, janah ola aru atendu. Tapi mehamat kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan. Ersikaplah katawari pe, guna njabap kalak si mindo gelah iterangkenndu pengarapen si lit i bas kam. Tapi bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Alu bage, adi ihina kalak kam, kalak si ncekuraki lagu langkahndu si mehuli selaku kam pengikut Kristus, jadi mela iakapna erkiteken kai si katakenna. Sebab ulin me ngenanami kiniseran erkiteken perbahanen si mehuli, adi kin enda sura-sura Dibata, asangken erkiteken perbahanen si jahat. Sebab Kristus mate cukup sekali saja ngenca erkiteken dosa-dosa manusia, janah sekali saja ngenca Ia mate. Ia kalak bujur, mate man guna kalak perdosa, gelah banci kam ibabaina rembak ras Dibata. Ia mate secara daging, tapi ipegeluh secara Kesah Si Badia. Janah i bas kuasa Kesah e, lawes Ia meritaken berita i bas Dibata nari man tendi-tendi si tertaban, e me kalak si la erkemalangen man Dibata, asum Dibata alu saber nimai wari-wari Nuah ndungi perahuna. Lit piga-piga kalak ngenca si i bas perahu e, e me waluh kalak, janah kerina selamat arah lau e. Lau e nggambarken lakon peridin si nelamatken kam genduari. Lakon peridin e labo mbersihken kula i bas si melket nari, tapi lakon peridin e, e me padan si bahan Dibata alu pusuh peraten si bersih. Lakon peridin e nelamatken kam arah kekeken Yesus Kristus i bas si mate nari, si enggo lawes ku Surga, janah genduari Ia ringan arah kemuhen Dibata. Ia merentah subuk nandangi malekat-malekat ras penguasa-penguasa, bage pe gegeh si debanna. Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta i bas PJJ-nta i bas minggu si sendah enda. Si jadi tema man banta i bas PJJ-nta wari si sendah, e me pehagalah Kristus selaku Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan, lit kalak erpengakap maka adi kita nggeluh i bas Kata Dibata, pasti kegeluhenta e dem alu sukacita dingen kemalemen ate. Kita si ngelakoken Kata Dibata pasti terhindar i bas si la mehuli nari. Alu kata singkatna dingen sederhana, maka adi lagu langkahta sue ras Kata Dibata, pasti malem ateta ndalan kegeluhenta. Perpulungen si kelengi Tuhan, perlu sisadari maka Dibata pe mereken kesempaten man banta ngenanami si la mehuli, si la ntabeh i bas kegeluhenta, labo erkiteken dirinta sendiri. I bas pendahinta misalna, mungkin saja lit kalak si atena ndabuhken kita, bage pe menyebarken fitnah, seh maka kita ngaloken kiniseran erkiteken jebaken-jebaken nandangi kita tempa-tempa kita ngelakoken kesalahen. Ntah pe i bas usahanta, ntah pe i bas pelayanenta, banci saja lit ka nge kalak si atena erbahanca si la mehuli man banta i bas kita ndalani kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken. Kai nina bahan renungenta i bas wari si sendah enda, i bas kita ngalaken si la mehuli si jadi man banta? Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas penulisen surat Petrus enda, penderitaan si inanami i bas paksa si e, e me kap penderitaan erkiteken ngelakuken kebenaren. Kondisi jemaat i bas paksa penulisen surat Petrus enda, e me i bas masa-masa tertekan erkiteken litna penjajahen Kekaisaran Romawi si nyata i bas kegeluhenna, si arus idalani perpulungen, si arus ialaken perpulungen tep-tep wari. Seh maka pas paksa si e, pengarapen kerna Dibata tuhu-tuhu iuji, seh maka nterem jelma reh guna mbersihken kegeluhenna i bas dosa-dosa nari, bage pe tetap erpengendes bergantung kepada Tuhan. Si pemena maka arus malem atendu, tetap berbahagia. Kata berbahagia i bas bahan renungenta enda erkiteken sieteh maka kai si lakoken kita i tengah-tengah kegeluhenta, e me hal si bujur, hal si benar. Sieteh maka kita enggo ngelakoken kai kin si arusna silakoken i tengah-tengah kegeluhenta. Amin pe keadaan si jadi labo bagi si niarapken kita, arus kita ngenanami kiniseran. Amin kin pe bage, tetap kita ngejapken kemalemen ate, sebab kita enggo ngelakoken kebenaren, janah perbahanen si benar e ndauh belinen asangken dukacita kiniseran si inanami kita erkiteken perbeben e. Si peduaken, i bas ayat 15a ngataken man banta, "Tapi mehamatlah kam man Kristus i bas pusuhndu, janah pehagalah Ia selaku Tuhan." Adi bas bahasa Indonesia ikatakenna, menempatkan Kristus sebagai Tuhan di dalam hati kita. Alu Kristus kin si erkuasa i bas pusuhta, i bas geluhta, maka Dibata mereken kengasupen gegeh man banta, guna banci ngalaken, guna banci mabai kerinana perbeben kegeluhenta. Amin kin pe perbeben dingen kiniseran e arus inanami kita. Dibata mereken dalan pulah man banta, seh maka ngasup kita ngalakenca. Me e nge si ikataken Paulus i bas 1 Korinti 10 ayat 13, nina man perpulungen Korinti, "Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa. Labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu, gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah." Si peteluken, perpulungen si kelengi Tuhan, ikatakenna man banta, maka ersikaplah katawari pe guna njabap kalak si mindo, gelah iterangkenndu pengarapen si lit bas kam. Siap sedia memberikan penjelasan dan pertanggungjawaban. Memang, selain arus kita erpengendes man Tuhan, mengandalkan Tuhan i bas kita ngalaken erbage-bage kiniseranta, kita pe ituntut Dibata gelah cerdik janah lemah lembut. Ula sempat kita ifitnah kalak erkiteken kesalahen si ilakoken kita. Mari si inget kerna Daniel, si make kualitas kerja si luar biasa, seh maka lit pe si atena erbahanca ia ndabuh, la idapetina kesalahen kai pe si erbahanca banci ipedabuhna Daniel, tapi igunakenna ibadah Daniel man Tuhan. E maka, tetap ka nge kita siap sedia memberikan penjelasan ras pertanggungjawabenta erkiteken kualitas si lit bas kita. Si peempatken, kai si kataken i bas bahan renungenta wari si sendah enda? Maka bahanlah e alu lemah lembut dingen mehamat. Jagalah maka pusuh peratenndu tetap bersih. Ikataken i bas bahasa Indonesia, memiliki hati nurani yang murni. I je ikataken maka ula min sempat kita terbawa emosi, seh makana kita erbahan tindaken-tindaken si lepak, tindaken-tindaken si salah. Tapi arus tetap lit i bas kita lemah lembut dingen mehamat, terlebih-lebih pusuh peratenta tetap bersih. Seh makana amin kin pe lit perbeben arah kalak si atena erbahanca kita ndabuh, kalak si erbahanca kita mela, kalak si memfitnah kita, justru la kita emosi, janah kalak si erbahanca kita bage nge pagi akapna mela, erkiteken labo idatna kesalahen si lit i bas kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari sirefleksiken kegeluhenta paksa genduari enda. Sipeinget-inget, sigejap-gejapken uga kin kiniseran si paksa genduari enda ialaken kita i bas ndalani kegeluhenta. Perlu lebe sianalisa, sievaluasi kegeluhenta. Apakah memang kiniseran e jadi erkiteken sah lepak si lit bas kita? Atau memang kin kiniseran e jadi man banta labo erkiteken perbahanenta, tapi erkiteken kegeluhenta si benar, erkiteken kita enggo ngelakoken si tuhu bagi si ngena ate Dibata. Adi erkiteken si e, maka Kata Dibata ngatakenca maka arus tetap malem ateta, janah pehagalah Kristus selaku Tuhan, pediatlah Kristus si engkuasai pusuh perukurenta, gelah kita pe tetap jadi kalak si pentar, bage pe tetap ngasup ndalani kegeluhenta, ngejapken maka malem ateta, amin kin pe i bas kiniseran erkiteken perbahanen si benar si ilakoken kita i bas kegeluhenta. Sada si perlu sicikep, e me adi kita ngenanami kiniseran erkiteken kebenaren, si e kerina jadi erkiteken ijin Tuhan si lit bas kita. Janah pasti lebih baik bagi kita untuk menderita karena kebenaran daripada menderita karena perbuatan jahat. E maka i bas wari enda, perpulungen si kelengi Tuhan, kiranya surat Rasul Petrus enda ngingetken kita guna senantiasa merespon dengan tepat setiap penderitaan yang hadir karena kita berpihak kepada kebenaran Allah. Dibata si masu-masu kita, Dibata si masu-masu kata. Dibata si masu-masu katana. Amin.